Gigising oras miras na, benilinipas na aldo sa slag na, kumulot king kasalanan, Ginong daratang kekatang tanggapan. Migising oras miras na, benililipas na aldo sa slag na, kumulot king kasalanan, Ginong daratang kekatang tanggapan. Taong matutod, migising na ka, ing kaligtasan humalapit na, karalungduman kekang gulutan, ing kamasalan kekang arapan. Migising oras miras na, benilinipas na aldo sa slag na, kumulot king kasalanan, Ginong daratang kekatang tanggapan. Deging masalan, di kalinisan, di kapayapan, di kaligtasan, di katuliran, di katibawan, kalamting bukod, kalamting tibok. Migising oras miras na, benilinipas na aldo sa slag na, kumulot king kasalanan, Ginong daratang kekatang tanggapan. O Ginong Jesus, datang nakasa, o kalasag mi at sikanan mi, datang ka Ginoo, kailangan da ka, ikang tulami, ikaing biyemi. Migising oras miras na, benilinipas na aldo sa slag na, kumulot king kasalanan, Ginong daratang kekatang tanggapan. Migising oras miras na, benilinipas na aldo sa slag na, kumulot king kasalanan, Ginong daratang kekatang tanggapan.
Inka katampong masa sponsor ngayon ni Apin po Engineer and Mrs. Jeronimo Maningas and family. Kambeda ring pamilyang magpasalamat. Mrs. Feo Lali and family. Mr. and Mrs. Binondo Karandang and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family. Mr. and Mrs. Arby Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Soto Ermitano and family. Roger Arceo and family. Lola Terry de Jesus Ramos and Ron Gigi Bello. Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family. Engineer Raul Canlas and family. Rogelio Tagino and family. Mr. and Mrs. Jose Guanlao and family. Mary Rose Cabato and family. Arce Mirano and family. Raquel Lapid and family. Cecilia Galicia and family. Robert Arce family. Mara Clara Fatima Pineda. Eufrosina Duya Yumul and family. Paraking kay Baitanang Dennis Samia. Zenaida Capili and family. Special intentions the Puries Jesus Ray and Luz Bugnot para king good health. Patrick Matic Yalong for board exam. Ella Gomez, Elisa Pinpin, Nancy Sinke. Para king malagwang kapadanan dari Constanita de Ala, Charito Soto, Marvin Dingal, at iyabetalan mampuking panalangin tamo ring kaladwa dari Lola Cora Malik, Roselisa de la Cruz, Ernesto Aquino, Valentina Quirino Vicente Marcelo Anastasia, Sandra Montes, Pedro Pineda, Eloisa Gomez, Jose Danilo Mariano, Christopher Carrion, Emiliardo Yalung, Victoria Enaguedo Capili Sr., Rosemary Malang, kambedering sablang kaladwa, King Purgatorio. Kalapit ng kalapit
sablang lelangan. Makayamang tatangalan, makayamang pakiramdaman, ingkwento na ning kaligtasan, Emmanuel in Diyos at Diyos tama. Simbang Beni, malama Beni, in malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wa Beni man, pakaslag no man, kikis na pabakrining sablang lelangan. Siya mabening pamagsadya, pusong tutong mga tula, kasaya na kulening yato, uling malapit ng malapit king Pasko. Simbang Beni, malama Beni, malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wa Beni man, makaslag no man, kikis na pabakrining sablang lelangan. Siya mabening pamagising, Manayaking kalanging manwa, paninayang datangin sala, uling ingyas datang yaking eing tao. Simbang Beni, malama Beni, ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wa Beni man, makaslag no man, ikis na pabakrining sablang lelangan. Simbang Beni, malama Beni, ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wa Beni man, pakaslag no man, kikis na pabakrining sablang lelangan. Ilagyan pa, poning anak, poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ting dapat adaraptan ko, yaring patutukan ako, at pakilala king pa, yung mitubod ka na ako. Ganan yung Ginoo. Ing lugod, grasya, panahon tabi, no? Yasang mantabet, manatili kaya kayungan. At kaya ka ang timuli. Kalukapatad, at taga Bacolor, at may luwa pang lugar, naniting aldong iti, umpisan tayo ing nobena ning simbambingin ing siya mabenging misa de Aguinaldo kaya katamong pisulusulwan at piyabay-bayan. At sanapin, kabang magnobena tamo, tayo papataran sad tayang siyam. Walu, pito, o anam, o lalo metong nung ali siyam yung bengi ni na miyabi-yabi tamo. Nganaping Fernando po, inumpisan ko, tatapusin ko. Magala Fernando ko sana. Inumpisan niya, ayari yung nobena tangin ni. Alang titiwalag at alang tatabili. Ban mi biyabye, yung kikatang kapagnasan, yung kikatang panalangin, personal yamanita o pangkalatan yamanita parigbansa tamo kaniting kakatamong pamagnubyan ng simbambing. Ngayon kapatid, ban ay datam yung masama sa katam sarili, sisyantamot panggulutan, kakatam pamikasala. Itamuan. Aminan ko king Diyos ang mapamakalulu, at kaya kayo kapatid, uling ikasala kong bina, king pamisit, pamangamanong, ang puwan pamanyapat king marok, at king pamagdamad kong gawa, king maya pasukat pusanang depa. Kasalanan kong mabayad. Ulinitay parigapo ko, kang nuwa na Mariang Kapilanman Virgen, karin sablang anghel ang puan banal, at kaya kayo kapatid, ing panalangin niyo ko king Diyos, aginuntaw. In Diyos, ipangmaypain tutu, pakalwa na katamo, king pampatawad ng kasalanan tamo, idala na katasana, king biyalananga. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo, oy paming may paya, king tangka mo para king kikeng kaligtasan, ingawano mo migataon niyang tao, piyapayag na iti, ning metong anghel, at bait ning Birhen Maria. Ikisa nang maniwala king yaing indu ning Diyos, tagapan miing saop din kiyang panalangin. Iti adban mi, king kawalatan ng Ginoong Kristo anak mo, abiat magari kambem kamentungan ng Bala Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Nga naning Gino karing taong kayang pinili. E na lumuat, iligtas da kayo. Inyadaptan nyo itang mayap at matulid. Panuanan ko retang parating mangiling kingaldoning painawa at era gagamitan iti kingeustong paralan. Panuanan ko ring gagawang nanupamang dewakan. Nasukat sabyan ning taong dayuhan, ame kiyanib karing taong pinili na ning Gino inganti kanini. Naburi ning Gino ing samba ko kaya bera ding taong kayang pinili. At ing Gino, sasabyan na karetang taong dayuhan, ameging dake ning kayang balen, a pinili no, amalugod at susuyo kaya, ampon mangiling kingaldoning painawa, ampon tapat king kayang kasunduan. Idalara kayo king Sion, king banal kong bundok. Dinanda kayong tula, king kanakong bale, pipa nalanginan. At tanggapan ko ring sakripisyong darawon niyo, king kanakong altar. Mayaw siyang bale, pipa nalanginan, ing templo ko, para ka ring sablang tao.
Ingin ng Diyos, amiuli king kayang balen Israel, iba't king pangayog seno, king marayong lugal, pengako ng ito kinala ringaliwang tao, ban makiyabelo karelo. Ing amano ning Ginu. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kami sana, king lupa mong malam. Baning meto sikluban, abalo na ingkehang kaburyan, at ing pagkalubong kaligtasan. Gustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uli nga lang pamangabiran, ingkehang kayatulan, karing sablang balayan, at kekalang patnubayan. Ingkekang asikan, dakal ingkekang pupulan. Ing Diyos, ingkekatamong Diyos, yaing migkalub kanitingan. Papanuanan na katamongan, ning Diyos, sana'y galang det pitakutan, nukarin man. Nyong ingani datang niyo, ingginuning neto yato, at itimawa nakatama. Ing ginuman tabi kay kayo, Kaya ka timurin, pamipasyo king may babalita, agpakasanuan. ligay kaya ka inu. Yesus nga nakaringod siyo, padala kayong tubod kang wan at pepatutuanan na ing katutuan. Eking uli ning kailangan ko ing kayang patuto ning tao no ne sabyan ko iti panmiligtas kayo. May ngari yang sulong bilalablab at maslag iwan
At bigyan yung metula kayong sinaguli, king kayang aslag. At yung payong patutukan ako, may git king payong patutunang wan. Ilapin ng dapat, aparapat ng ikpa kanako, akanako namang daraptan. Diti ilaning patutukan ako, king ingik pa, yung mitubod kanako. Kalawang kapatad, may pabalitan katang kaligtasan. Kapurihan kayo o Kristo. Maya pa, bengi po, magandang gabi po sa ating lahat. At welcome sa ating pagbubukas ng ating simbang gabi, ng simbang bengi tamo. Welcome kayo po. Kapatad, kaniting pamiti punta mo bumunang bengi, impisabihan tamo ya pining tema na ning pamamasa tamo. Iwan Bautista, ang temong sala. Ing ginupe para yung sala kang wan. Maslag, milablabya, kay ba't king sinagulia na may inganyo kayo, ne? May tula kayo, katang kayang aslag, katang kayang sala. Kapatid, totoo, kimbiyata mo, kailangan tayong sala. Halimbawa ngayon, nung brownout tayo siguradong malungkot tamo. E tama gawain migitikit tama kanya na akit tayong balang metong, uling lalo-lalo nung alam power, malisangan, madalumdum, nya, ing sala, simbolo na yung saya, tula. Imetong abale, gusto yung metong abale, makapatdalan ng sulu, na ano yung kaya kayong impresyon, siguradong malungkot siya tambaling ito. Alang tao, maging haunted house siya, yung palalaway, tapos itong malambat siyang panahon, makasara, madalumdum. Hanggang kita makatakot, yung kanilang, ay, makatakot yung baleng yan. Uling, madalumdum, at makasara. Pero po tang imbale, maslag yung maslag, masala yung masala, yung impresyon tang masaya, ating party, ating okasyon, ating pamyabi-yabi. Nya istong masala, imbunin rin sa banita, mas saya, maslag, masaya, dakalataw. Nya po. Nya, ita mo, dahil may ilawang taong kaya-katang asalamuha, lalo na ding artisto, maging maningning, imbiyado, potang sisikat lo. Maging maningning, tang sasala. Anyasat, ding may ilawang artista sa sisikat, gagawa dong title, gagawa dong lagyu. So ngayon yung gawan tamo, mamyalong tamo, mag-game tamo. Long ko nung mga nanoyo kakilala ding artista. Ding mga nano ko ka showbiz. Sabihin kitang title, no? Sabihin niya nung nino, Okay ba? Okay. Okay medyo may niyang bagya. Superstar! Wow. Makibat kayo. Superstar. No raw, no. Megastar! Wow. Kabigat na, tarang superstar. O ini, Star Four Season. Wow. Galing na. O ini, Potek wa ini. Diamond Star. Kagaling ta. O kagaling ta. Balo na lang ding agang title na ng artista. O ini, pota eniak wa ini. 5 star. Five star kain nita. Lucis. Shooting star. Ay, balo yan. Shooting star, yapin tayo rin kay. Bulalakaw. Bulalakaw. So, ganyan na, Ka-master yun ng artista. Balo yun ang title do. Star for all season. Pero, lonyo po rin ang star areni.
Dening kailangan tamong may maningning karir. Lonyo nung hanggang ini ba maningning la? Hanggang ini ba sikat la? O nang panakit tamo at ikit tamo uling inkarelang kasi inkarelang ningning, inkarelang sala, in stardo. Showbiz siya mo. Showbiz bro sabihan trabaho lang. Hindi personal ito. Trabaho lang. Manakitan lo. Ha? Ba't may kwalta la? Nya mag-showbiz lo. May lambat yung karelang ningning. May lambat yung karelang sala. Yung karelang kasikatan. Bakit? Halimbawa, Lonyi Diamond Star, ni Marcel Soriano, nuka rin niya. Sikat siya pa ba? Magluto niyang lumpia. May merito niyang lumpia. Natin yata ang business. Nuka rin niya Nora Honor. Nuka rin niya Nora Honor. Wala niya namang pelikula. Wala niya namang teleserye. Sharon Cuneta. Wala niya namang kain. Wala niya namang show. May chugya pa yata kin channel to. No kanya maglipat-lipat. May lakon itang kayang kinang. Tang kayang kasikatan. Uno ka rin niya Vilma Santos. May congressman niya mo. Batawapin, congressman niya mo. May congressman niya ngin. Congressman niya, may artista. Orang poring burung sabihan. Yung karelang kinang, yung karelang ningning, pansamantala mo, malalaus la, kukupas la. Kapatid, yung pisabihan tangay ni, yung burin na ng Ginoo, pansamantalang kinang, panandaliang kinang. Burin ng Ginoo, potangita mo, sunlagta mo, itang kikatangaslag, hanggang kitang tumuata mo. Hanggang kitang magretarta mo. Kikinang tapa mo rin. Saslag tapa mo rin. Masala tapa mo rin pamibibye. Mamita mong aslag ka rin aliwa. Uyan yung burin ng Ginoo. Pansamantalang kinang. Nungali forever habang mabiyeta mo. Hanggang kayong mateta mo. Burina ng Ginoo kikinang yung biyeta mo. Mamita ang aslag. King kaya katamong komunidad. Lonya Juan Bautista, sabi ng Ginoo, king kayang kaya pamasata mo, may itong yang sulu. Nuka rin, king pansamantalang panahon, may tula kayo, may saya kayo, king kayang sala. Tuto ito. Uling Juan Bautista, dinatangya, may tula na ring Israelita, uling for the first time, after almost 40 years, linulya, pakit siya ang mito nga propeta. At yung panaran lang wan, ang pamagbalik lugin Diyos, pamagbayo, pag-asa, kaligtasan, sumis si Senyot, paggulutan din kayong pamikasala, uling ing Mesiyas, yung talapagligtas daratang ni. Dakala rin may ganyo kayo, dakala rin may kirandam kayo, at binyag na ning pamanisi, uling magdalayaping salaywan, yung salayaping itang word of hope, word of salvation, itang kaligtasan, kapatawaran, kareng taong sisisi, at magbalik nga pong Ginoo. Pero baloy naman pansamantala na uling, naman may glabat yung sala ng uling, pete ng Herodes, pete ng Herodes, kanya, may glambat, wala nga na ng Ginoo. At yung pang mas masala, binye na ng Diyos, mas masala pahigit kang wan. Yapi ni Ginoong Kristo. Yung pekabargul diling sala, api padala na ng apong Ginoo. Ngayon kapatid, yung ginutang sa Kristo, sinabi ko na din, bunina, yung maging masala tamo biye. Bunina sulag tamong anting balamustar na pansamantala. Nungali habang mabiyeta mo, mag-imit tang sala, babiyetang sala.
Makanano yan? Porene po ding suggestion. Porene ring recommendation. Agpangking tulong ng Isus na dapat tamong isipan at gawan ban sumalang biyeta mo, ban etadalumdum papamibiyebye. Ne, porene ring suggestion ko. Mumuna, iwasan tapo itang magsalitang kamanyiran kareng kaparang tao. Itang ala na kang balong sabihan nung ali pagsistime kasi tamo no, nakatakaburing pisabihan tala ng alawang tao eh. Pero po tang sarili tangbi yung ipalad mo kabisa. Bisang makalkalimbye mo. Pero po tang aliwang tao ay Diyos ko kaburi yung sabi. Kachismisan ita. Chismis. Ba yung issue. O yan po yung matsurang ilakota mo, nung bisatang mo sumala pamibibye. Aliwa ing kapanyiran, aliwa ing pamagsisti, aliwa ing diferensya ng kaparang tao, yung paintunan nyo. At pisabihan nyo, pisabihan nyo mas masanting, nung nanitang ikit yung mayap kayo. Nung nanitang masanting agawa na. Baka nita appreciate tayo ng tao. Banta, appreciate me, apasalmatan me itang tao, ne po. At aliwa po, ng alawang tao, magsalita lapit sana, na kay ing sabihan do, milako ala pag-asa rin aliwang tao. Kanyari, puntalanan ni metong tao, nga na kaya, ay, yakalulwal, makatakot. Senior citizen ako, ay, may katatay ka lalagay, magkulong ka. Lalo na pang patakutan. Ay, da ka lamang mati. May nanay resistensya mo, yakalulwal. Papatakutan ng palagi. Ne po? Nyaragawing tao, tatakot nila, lalim pang mga takutan. Uling imbes na pamasik na nga melub. Tang dinan meng siganan na lumaban niya. Magkasiganan niyang arapanay ni. Dinan meng takot. Yung tao ne po na magsalita ka. Magsalita kang mamiyesi ka nan. Mamiya pag-asa. Agyo mo yan. Kaya katatakot. Kaya bimi nga pong Ginoo. Ay naon naman kasalpantayanan. Basta ting Diyos kaya bimi. O yan yung pinakamasanting diling vaccine. Atamo mo. Uli po nga tinulula vaccine ngayon eh. Baliw din vaccine na panyabianda. At ilangan side effect. Nya ako nga kagad maniwala, ako kagad papasaksak. Uling atin lang side effect, ngara. Mito nga, vaccine. Na talagang sopa na ka, labanan nini. Nga pong Ginoo. Yung Ginoo sa Kristo. Wala nang aliwa pa. Basta tating kang margula, panaligan kaya, katatagang kaya. Hanggang senior citizen ka pa. Kaya katatakot. Kaya ka mag-nervyos. Nga na ni nga pong Ginoo, carried ka. Da ka paboren, ingatan da ka. Po? O yan. So sana pin baka nita maging masala yung biyeta mo, kaya kapanyiran, pamalako pag-asa, yung palagi tang sabihan. Sana yung palagi tang sabihan itang mayap ng kagawan ka para. Ito yung papansinan tamo. At mamiyeta mong pag-asa. Sikanan. Pamagsisti. Kadua. Itang potang ita mo po temong tao. Aliwang mo itang pag-asa, sikanan. Nung ali, may aliwang bagya. Anay na kay pamisamisan. Makasirang loob. Yung kaya katamong sabihan. Nya nang kay na po masanting. Kadua, kapatid, potang mag-involve tamo. Pangadwa, potang mag-involve tamo. Karing organisasyon. Karing mito nga grupo o pagkalgurang ka. Baka nita, sala yung agad na ka. Haliway tang palagi namong isipan mo nung nanong akwa mo. Nanong apala mo. Nanong parake ka. Yung pamag-anib mo. Isto makanyang ka. Makasarili ka. At ikamil palapit ka rin kapara mong tao.
palagi nang isipan mo na ang akwa mo, ng apala mo. Nung ka rin ka man muntas, tumakanya ni kaya kang isipan, ka maging sala ka rin tao, ka maging inspirasyon ka rin ka parang tao. Dalumdum ka. Halimbawa, mag-mayor ka, magkapitan ka, o na anumang tanan mo kang posisyon, na anong isipan mo, makanano kung mikwalta, para makanano kung misaplala, makanano kung numabang. Siyempre, itong makanya isipan mo, bulsami ang kanting isipan mo. Nung makanano kang mikwalta, mangurakot. Hali? Meto kang pulis. Yung isipan mo, kagad kang miyang atabye, minawabye. O, hanggang nakitang mangutong na ka. Hanggang kitang under the table. Yan, takala pong murin din pulis na rin. Kaya kung may involved keng criminality. Hanapin, to serve and protect. Putang kaya pala, sarili din karelang isipan. Uling nakakwa ko. Na ano man, kaya mo namang mas king religion pa. Karing magkabi ka king meto nga, choir. May kwabi ka king, putang kaya isipan ng pagi. Na ano mo yung akwa ko kanyan. Nya di nga liwain o makiabi. Isipan na nakakwa ko mo kanyan. Itang palagi ng isipan, nakakwa ko. Kapatid, gusto makanyang kaisipan. Ala kang pag-asang luguran ka rin tao. Ala kang pag-asang makasuywa ka rin kaparang tao. Ala kang pag-asang mulat ka, King Diyos, kaparang mong tao. Uling one track mind ka, yung sarili mo yung isipan mo. Jesus, yung turo na kaya katamo, I came to serve and not to be served. Dinatang ko, para kay sarili ko. Kaisipan ng sarili ko, luguran ko rin tao, king pamanyaw ko, king pamanggawa kong mayat. Niya po? O yan. Katlo, baka nita, sunlag ka rin ka para mong tao, iwasan mo yung makpate. Iwasan mo yung makpagsunggalit. Walang nui ka, mahilig ka makpate, dalumdumi nga kagdakya ka. Lalo na po, mahilig kang manulig tawa, tuliran me. Kaya ba't, lumulkak yan? Teka, lumulkan Naan pa niya biyan mo, na mabulok kilikili. Lumulk ka. Tang makanya, manulid, kay manamon, matapang, magpate. Gusto makanya ka, kasala, dalumdum ka. At nung pari ka, mahilig ka magpate, enak maging pari, enak magpari, uling taliwas ka king ehemplo ng Jesus. Alter Christus. Nga po? Ito po rin at lumbagi na isipan ko na makasaw. Baka nita, magnining tamo, sumala tamo. Eta maging dalumdum nung ali, mamiyatang sala, king kaya katamong komunidad, king kaya katamong pamilya. Kaya kaliwan ito, nano'y agawa kong mayat, nano'y agawa ko kay sa aking nano'y akwa ko. At kapilan man, nakatasa na panibatan ng pati, nganaping San Francisco de Assisi, nung nuka rin ating pati at pami kasundu, kapatawaran at lugod. Itang kantahan na. At sana kapanyiran, pamaglait, imbalutan na sabihan, kapintasan, wali mamita sana ng mga santing amano ng pag-asa. Itang amanong mami comfort, sika na nalug ka rin kaparatang tao. Baka nita, maging inspirasyon tamo ka rin aliwa. Malain ding balda, adwan tamo, king mayipayang Diyos, ing maging tapat tamo,
king kasalpantayanan at manatili king aslag ning kiyang lupa at ngatang manalangin Ginoo sapan makiyang patuto king kaya kang amano. Ginoo, sopan mo kayong patutuo king kay kang aman. Para ka ring pamuntok ni Santa Iglesia, may kakaragdagan na sanang kalam. Papagbanal ka ring taong may pagkatiwala karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutuo king kay kang aman. Para king katang bansa, sana maging uliran niya at alimbawa keti king asalagan king pamibiyebe, makayagom king Diyos, banketa, apan sitdet, ayapusan, ding bansang makapadurot kaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutuo king kay kang aman. Para ka ring malugod king amano ning Diyos, pipagkaluban lasanang sikanan patutuking Diyos, karelang sa salpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutuo king kay kang aman. Para kay katangan, matampa at mitmong tulata sanang makapagsadya para king panyatang ng pasibayong Yesus, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, sopan mo kayong patutuo king kay kang aman. Ikpa, dirinan mo king kapanayan, king pamipasikan, mong lub, king pinili ning balayan. Tingiran mo siya at pagkaramdaman ining pag-amuha mo mikiya ka, itiadwan mi, king kabalatan ng Kristong Ginoo.
Malay kapatad, magkakatamang daon, matay pa ng Diyos, pang may payang tuto. Tanggapanin sana'y ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ng laguna, king kasaklala tamo at mabilog ng banal, akapulungan. Oy pa may miglalang, alaking agawa nung alaka. Kabang tabayanan mo kami, king kaya kang pakalulu, tanggapan mo sa rining panalangin at ayin, ayang pangmikya ka. Iti adwan mi, king walata ng Kristong ginumi, Amen. ing gino manatiliya kaya kayo, At kaya kaan timot, iyat nayo ding puso yu. makayat na nalawking ginin, Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan takang parati at tuman ka rin, o pa, Diyos kaya langgat lubos may paya, kapalatan ng sa Kristong ginumi. Nyamig papabayang may kasawot kaya kami anting tao, di para na yung binalak na kanita paminuna, at bigla na parkya kami ing dalan pa turog ing kaligtasan. Ngini pa niya may tangal do, poteng Kristong ginumi, magbalik yung pasabay kami kayang ligaya. Kanita maging kaya kami sanay tang kaligtasan pingako na, ngini pa ninayin may kimit mong kasalpantayanan. Ulita, kami sa Blancora rin ang anis kaniban walang tuknang, ngay babiyay kapuryang kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikay sibo ni sablang kabanalan. Uli tapag para lampumi, pabala na mo ating aking espiritu mo. Panparakya kami magilang katawan at daya ng ginuming Iso Kristo. Bay ko sa lubidaon pa may last kamatayan, kinuha ni ing tinape. Kaya pasalamatan na ka, piraso ni, at binyaniti ka rin kay disipulos at ngana, tagapan niya iti kungan at kananyi. Iting ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Paano mo naman gamat ng apunan, kinuha na yung kalis. Pasabayan kay pasalamat kay ka. Binyan na yung kalis kaling kay disipulos at ngana. Tagapan niya iti ko at minungko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Yung daya ng bahay talagang tipan. Ang bidawang po ni patawad ng kasalanan. Dapta niyo iti, anting kabigaganakan kanako. Matulat tayong ining pasyag, mister na kakatak sa pantayanan.
Nyanyan nga kami oik pa, kamatay pa siwin anak mo. Dalam tinapin ng biye kalis ng kaligtasan. Laing pasalamatan kaya ka. Ipapanyal mo kaming taladarap ng bansa mo yu kaya ka. Papambabang pagamuang magkamisanang may sulu-sulu. Kataon dahil Kristo, tipo na namin ting meto yung banal mong Espiritu. Ganimig pa, sa iglesia makalaganap meto yato. Banimigay pakilugod, kami kaya kaming Papa Francisco, kaya kaming Bispo Florentino, di sablang susuyo, kibanal mong kapulungan. Karang mula naman ng kapatid ming piyapay naman na subling biye, di sablang miyaw na biye, tagapan mo sana king, maligaya mong harapan. Pakaluan mo kingan, gawin mo king karapat dapat magkamit kimbiya lananggo, kaya binang Maria, Birhen doon ng Diyos. Apostoles sa Blang Santos at tinupad mo kuburian kaya kaabaning panahon, puruntak at palagiyan, kawalatan sa Kristong anak mo. Kikawalatan ng Kristo kambena at kaya, ikpang mayupayang tutu, kamnis pitong manal, pupunin dakat parangalan, manggaman king alanangga. Abibay tayo ngayon yung pangadyan, yung panlantiro kakatam, ginuta sa Kristo. Ikawas mo yung kisablang marok. Wala yung pagkalong kapayipan panon mi. Panggisopan kaya kang pakalulu. Para timigabas ng kasalanan sa ibang kaligaligan. Kama maninay kami. Kami yung gagapanaligan. Para tayo sa Kristo kaya kaming talapangabos. Ang lugod, kapayipan ng Ginoong Kristo, isang mantabe, manatili kaya kayungan. Ipagkalog tayo ngayon, kapayipan at lugod ng Kristo, karang kayabeta mo. Peace be with you, kapayipan. Kapayipan, kapayipan.
kataragapatan, o ining inutan sa Kristo, ing kunanig Diyos, ang maging sala ning mamilugayato, kaya kamargol dining sala, api parlaning Diyos, biyan mas laganyang yato, at tumula tamo. Papalat tamo mayaw sa pasanmetong kayong king balalapunan. Ginoo, e kumatangpang tanggap ka, dapat iyagkasme ang aman mo, at kumayap na ako. Ing kataon na dahil ng sa Kristo, dala na tasa na kimbila nangga. Amen. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salbantayanan ko king atsuka, king kabanal-banal na sakramento, kaluguran na kamay giting sablang bagay, at pagnisan ko yung tanggapan na ka. Dapat po nilingining pinandit, era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko, kakaulan da ka bala mo rin, at tsuka ka rin. At pakisan metong king lumusan ng sarili ko kefa. E mo sana pa yung tulad kapilanman, ing mikawani ko kefa. Amen. Siklod ka mo po. Panalangin para king paabit
para king laban king pamipalaganap ni COVID-19. O Diyos sa ipami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit na pamangailangan mo. Adwan mi kaya ka, ing kambilan na tinatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karingda kalataw. Ipanalangin mi nga tabayanan mula, ring taong mitutukan manindun panulo, para kaniting sakit, at mampag king pangakalat na. Kambilan na tingatan mula ring doktor, Narcis, at ting sablang dinhingap ka rin ni salunan, ban makasuyo ka rin masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila ret ang niyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula ret ang liningap ka rin na, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, det ang mayang na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon. Ban magobra kami para king kakayap ng sabla, at ban makasawap kami, karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapumi kaya ko, ing patunangan mo ning pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, amubiyang mo magari kambe mo, king kametungan banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Dalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandlo, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawiling akles mikeka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas Tolentino, Virgen de Lourdes ning Kabetika. Luklok tamo po sa atin. Maya pabeni pong pasibayo kaya katamungan. Matula malugod nila pong pasalamatan, din kaya katampong masa sponsor ngayon kabengyan. Engineer and Mrs. Jeronimo Maningas and family, palakpakan tala po. Makanya muna man po, ding midawon, king kakatamo pong midake, kong grasya, kaniting panahon ng pandemya, din kaya katampong AMDC, palakpakan tala naman po. Bukas pong bengi, December 16, ang pong December 17 abak, din kaya katampong CGC, Sardines. Open yan man po nung bisa kayo pong mag-offer. Karen pong kaya katampong makatutok kay Aldo. At sula po rin schedule po kaya katampong tarpaulin king Arab. Dakal pong salamat. Ganapan tayo pong ining pamamendisyon king kaya katampong bilin. Talakan tamo. Panalangin, pamindisyon para king Belen, o Diyos ni sablang bansa at labuad, iba't king kamumulan ning pamaglalang mo, e pakit manakya kami lugod mo. Inyang tutumineng kailangan ing metong at talapangabos. Tunubod mi ng anak mong mibait king Nuana Birhen Maria, inatad na karing biyemi ing tula at kapayapan at kapanayan. Katulinan pakalulu ang ponlugod. O Ginoo, mesulangan po detang tangal kaniting Belen, na sanang ipagkanaka ne kaya kami itang mapangbabang pangabait ng Isus at yatsyat nala ring kaisipan mi kayo. Ing Diyos makasahot busal mi, ang pontala pangabos ni sabla, amabiat magari, manggaman king alananga. Amen. Liwatan na. Okay na yan.
Masaya niya pong advance kay katamong Belen. E pa mi ba itiso sa chunoring at lunghari. Rin. Chunoring at lunghari. Epan. So, kalau pa po sinabi dane, data pa pong bisang makyabe king pamag-offer, open po ne, alawan po po rin EMDC, bis naman din EMDC, ila po kompleto, dakal pa pong mag-offer karela, makyabe po ne, makyabe kayo. Hanggang ako EMDC, ano po ba sa bisa ako mag-offer, open niyo. Inggawan tamo king pasungiti, maging sala tamo, mamasaya tamo, mamatula tamo, karing kapatid tamo, magkasakit. At alang ayapag, king karelang lamesa. Hanggang mo mang Pasko, ang pong New Year. Atin lang pisulusulan uling sinopantala. Po. Manalangin tamo. Oy, paming malagod, pagalawan making pamangan ibatban mo, ituro mo kaya sanang mibiyebi at pangking kabiyasan mo at lugod king bagay makarakil karimbanwa kawalatana ning pamaksulumi kaniting misteryo itanganadwan mi king kawalatan ng Kristong ginumi ing Ginoo manatiliya kaya kayo bendisyonan kayo ng Diyos ipang may payang tutu ingig pa ing anak at Espiritu Santo metang mapayapat masaya magdalang sala at maging sala karing kaparat ng tao king Ginoo. Salamat king Diyos.
balong balong at yunaing Pasko. Kalaming Pasko, kalaming Diyos, kalaming banwa, kalaming tao. Kalaming Pasko, reyong binyago, kalaming tula, kalaming Potang nalanong sandataring tao, potang ding sundang gawandong panyarul, potang tinugnangin sablang sigalot, balong balong at yunaing Pasko. Kalaming Pasko, kalaming Diyos, kalaming banwa, kalaming tao. Kalaming Pasko, reyong binyago, kalaming tula, kalaming taong maglakad king karalumduman, masalang sulugar elalim to